Squishy Collection. Squishy Collection sebelum mulai jangan lupa di like, comment, share, and subscribe to Ajalas Study. Kita crispy dulu. Kita review crispy. Ini crispy ya guys. Yang banyak. Boleh lihatin kasih lihat. Ini crispy unicorn. Ini crispy mini. Mininya banyak banget kak. Ini juga ya guys. Ini juga. Lanjut. Ini bukan. Lihat dong kayak tadi Ricis Squishy juga. Ya guys, Lanjut. Next. lanjut. Enggak. Pas. Iya guys. Ya ini aku punya isi hamburger. Coba lihat kasih lihat matanya tuh. Ini matanya ya guys dua. Dan ini mulutnya dan hidungnya. Lanjut. Aku punya isi ini yang ban orange. Thumbnail. Sama ini ada gambar unicornnya. Tuh, Lanjut. Aku punya kursi ini. Ini kakak. Emot keto ban. Emot kit ban. Dan lanjut. Aku punya kursi ini. Maaf ya guys, ada suara orang. Lanjut. Aku punya kursi ini. Mana coba lihat lihat. Lanjut. Aku punya kursi ini. Ini dia nggak terlalu slow karena nggak ada matanya. Lanjut. Aku punya slime guys. Ini tapi yang penlengket. Kasih lihat. Wow, warna ungu. Warna ungu ya guys. Lanjut. Tadi dulu lagi dibikin. Ini aku punya alat panda. Ini orang-orang uang. Kantongan kunci. Dan ini tasan. Yang ini tas lemon aja. Iya. Sudah dulu ya video aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye. Thumbnail. Jangan lupa di subscribe ya video lainnya. Terima kasih. Bye.